Lihat teman-teman, ada kereta api super cepat. Sedang mengelilingi semua mainan mobil-mobilan. Mantul sekali teman-teman. Kita lihat kereta api super cepat. Widih, keren sekali ya teman-teman. Wow, mantul. Teman-teman, kita kumpul ke sini semua mainan mobil-mobilannya ya teman-teman. Wow, oke teman-teman. Widih, mantul sekali. Wah, kita mulai dari mana dulu ya teman-teman? Wah, kita mulai dari sini dulu teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Isi, mantul sekali. Mari kita kumpulkan ya teman-teman. Wah, kita lanjut lagi teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Ada kereta api si Thomas. Mantul sekali teman-teman. Mari kita kumpulkan ya. Kita lanjut lagi teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Wadidaw, ada truk sampah. Wah, warna hijau. Buanglah sampah pada tempatnya ya teman-teman. Mantul sekali. Mari kita kumpulkan ya teman-teman. Wah, kita lanjut lagi. Lihat ini teman-teman, ada truk ngolek. Mantul sekali teman-teman truk molen ya. Truk molen berfungsi untuk mengolah semen. Mantul, kita kumpulkan ya. Kita lanjut lagi teman-teman. Lihat teman-teman. Widih, ada mobil monster. Mantul sekali. Warna biru. Mari kita kumpulkan ya teman-teman. Kita lanjut ke sini teman-teman. Lihat, ada mobil pembawa kereta. Mantul sekali. Mari kita kumpulkan. Wow, lihat teman-teman. Widih, ada mobil box. Mantul sekali. Mari kita kumpulkan. Wow, lihat teman-teman. Besar sekali. Widih, ini deku eskavator. Mantul teman-teman. Mari kita kumpulkan. Kita lanjut lagi teman-teman. Lihat teman-temanku. Widih, mantul sekali. Ada mobil pemadam kebakaran. Ini mobil pembawa tangga. Mantul sekali. Mari kita kumpulkan ya teman-teman. Wow, widih, lihat teman-teman. Wah, ada mobil tank baja. Mantul sekali. Mari kita kumpulkan ya teman-teman. Wah, kita lanjut ke sini ya teman-teman. Wow, widih, keren sekali teman-teman. Lihat, ada mobil balap formula. Mantul sekali ya teman-teman. Mari kita kumpulkan teman-teman. Wow, lihat kereta apinya. Widih, keren sekali ya kereta apinya teman-teman. Wow, mantul sekali teman-teman. Kita lanjut lagi teman-teman. Yang ini besar sekali. Widih, ini mobil box kontainer. Mantul sekali. Mari kita kumpulkan ya teman-teman. Wah, kita lanjut ke sini teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Wow, ada mobil. Widih, ada mobil truk tambang. Teman-teman, mantul sekali. Warna kuning. Mari kita kumpulkan ya. Wow, lihat teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Ada mobil ambulan. Mantul sekali. Mari kita kumpulkan ya teman-teman. Wow, lihat yang ini teman-teman. Widih, ini truk keren.
mantul sekali. Warna oranye. Kita kumpulkan ya teman-teman. Widih, kita lanjut sebelah sini teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Wow, ada kawannya si Tayo. Ini si Rogi. Bisa bersembunyi di mana saja. Dia bukan tandingan Rogi yang hebat. Mantul sekali teman-teman. Mari kita kumpulkan ya. Wah, hampir penuh ya teman-teman. Wow, hampir penuh ya teman-teman. Mantul sekali. Mari kita kumpulkan lagi teman-teman. Wih, lihat teman-teman, ada mobil off-road. Warna merah. Mari kita kumpulkan teman-teman. Kita lanjut lagi. Wadidaw, lihat teman-teman, ada rubber Cavalli. Ini Senber. Mantul sekali, kita kumpulkan. Wow, lihat teman-teman. Wow, ada bus oleh. Mantul sekali. Mari kita kumpulkan ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ada bus tingkat. Mantul sekali, kita kumpulkan. Widih, lihat teman-teman, ada truk giling. Mantul, kita kumpulkan ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman, ada truk tangki LPG. Mantul sekali, kita kumpulkan ya. Wow, kita lanjut lagi, ada dump truk. Mantul sekali, kita kumpulkan. Wow, lihat teman-teman, ada school bus. Mantul sekali, kita kumpulkan ya. Wah, lihat teman-teman, besar sekali. Ini kereta api. Mantul sekali teman-teman, kita kumpulkan ya. Wow, mantul sekali teman-teman. Wah, kita lanjut lagi. Widih, besar sekali. Widih, ini truk keren. Widih, ini truk towing. Mantul, kita kumpulkan ya teman-teman. Wah, kita lanjut lagi teman-teman. Widih, ini kereta api Pitoma. Mari kita kumpulkan ya teman-teman. Wah, kita lanjut lagi. Ini kawannya si Thomas teman-teman. Mantul sekali ya. Widih, ini si James. Hei, pelan-pelan James. Kau melaju terus. Kita kumpulkan ya teman-teman. Wah. Widih, lihat teman-teman. Ada rubber Cavalli. Ini si Cat. Mari kita kumpulkan ya teman-teman. Kita lanjutkan lagi teman-teman. Lihat ini teman-teman. Widih, ini rubber Cavalli. Ini si polis. Kita kumpulkan ya teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Kereta apinya masih berjalan-jalan. Mantul sekali ya. Wow, mantul sekali teman-teman. Kereta apinya. Wow, mantul ya. Widih. Wah, lihat teman-teman, semua mainannya sudah terkumpul. Widih, mantul sekali ya. Wow, cukup sekian ya hari ini teman-teman. Terima kasih telah menonton. Sampai jumpa di video-video selanjutnya. Bye-bye teman-teman.